Mira, mira, mira. ¿Me viste? Hoy se le va a quitar, mira. Mira cómo sacude la pinche máquina, mira. Mira, ese le va a quitar, mira. Ya se le quitó. ¿La viste? Hola, buenos días, buenas tardes a todos. Les subo este video a las personas que tengan el problema que tenía mi auto Toyota Prius 2012. Este auto tenía un problema que en las mañanas cuando lo encendía, ¿verdad? Y empezaba a funcionar el motor, hacía un ruido muy extraño, como si algo estuviera roto por dentro. Duraba aproximadamente unos 6-8 segundos más o menos y se le quitaba el ruido. Entonces el punto es de que en el sistema de enfrente donde está el check engine no prendía la luz amarilla. Así es. Entonces lo llevé con el mecánico. El mecánico me dijo que había que cambiarle las bujías y los coils a este auto, ¿verdad? O sea, estos que están acá atrás. Los coils, estos. Lleva 1, 2, 3 y 4. 1, 2, 3 y 4 y las bujías también. Entonces para eso yo no lo quise hacer porque se tiene que desarmar toda esta parte de acá y para sacar eso, bueno, ¿para qué lo voy a hacer yo? Bueno, entonces lo cambió, lo hizo y pagué $580 y siguió el mismo ruido. Entonces el punto es de que lo llevé de nuevo con él y me dijo, no, lo voy a revisar porque va a ser otra cosa. Le digo, ok, está bien. Entonces le cambió esta parte de acá, esto negro que es un plástico, no sé cómo se llama, toda una parte que está acá grande. Le cambió esta parte que está acá atrás, que no sé cómo se llama, no soy mecánico, ¿verdad? Pero me lo enseñó esto color plata que está acá. Le cambió eso y unas válvulas también que tiene el auto aquí también. En total por eso pagué $1,280 más 580, pues ya hagan cuentas cuánto llevo. Agarró, me lo llevé a mi casa y siguió con el mismo problema, ¿verdad? Entonces el punto es de que yo le dije al mecánico, bueno, ¿estás adivinando o qué es lo que está sucediendo? Entonces, pues esta persona me dijo, ¿sabes qué? Lo voy a llevar, conozco a una persona que es especialista en Toyota Prius, porque esto, no, ahora sí que no sabía el problema en realidad cuál es. Le checó compresión, le checó todo, el auto está perfectamente bien. Entonces una persona le comentó, otro mecánico que hace únicamente Toyota Prius, le dijo que si ya le cambió todo y sigue con el mismo ruido, que le cambie el empaque de las cabezas del motor. ¿Sí? Entonces, para estar seguro de eso, ¿sí?, en esta parte de acá, donde va el anticongelante, le puso un líquido que funciona a base de que debe estar el auto frío y esto se lo pone aquí y deja correr un rato el agua para que el agua selle la junta de la cabeza del motor. Lo hizo así y entonces el auto sí quedó. Me habló y me dijo, ¿sabes qué? Llévatelo, cálalo unos 3-4 días. Entonces efectivamente sí quedó. Entonces después se lo llevé de nuevo para atrás
Entonces él le cambió la junta de la cabeza nueva, es de metal, cuesta como 130 dólares. Le cambió la junta de la cabeza y sobre este mismo trabajo pues ya le cambió la bomba del agua y le cambió lo que es el, ¿cómo se llama? Se me olvidó el nombre. Se me olvidó el nombre, ¿cuál es? Ahorita me voy a acordar. Bueno, entonces le cambió esas dos partes, ¿verdad? El termostato le cambió, ¿verdad? Entonces lo puso, lo selló, ya me lavó el motor bien, todo bien me lo lavó, ¿sí? ¿Para qué? Por el líquido que le había puesto, ¿me entiendes? Entonces, ¿me entienden? Entonces así quedó y el carro ahora funciona perfectamente bien y ya no me hace ese ruido, ¿sí? Entonces el motivo de este video, o lo que estoy tratando de decirle a ustedes, que si hace ese ruido es la junta de la cabeza que está dañada. ¿Por qué? Porque está pasando anticongelante en muy pocas porciones a la cámara de combustión. Por eso cuando prende el auto y hace la explosión con los pistones, hace el shake, hace el movimiento, empieza el tronadero. ¿Por qué? Por la explosión que hace la bujía con la cámara de combustión. Entonces ese es el problema de estos carros. Ese es básicamente lo que les duele a estos Toyotitas Prius, ¿verdad? Entonces el punto es de que hagan eso, ¿verdad? Hagan una prueba, échenle líquido. En cualquier lugar lo venden para sellar los sellos de las cabezas. Cómprenlos, no les creo que cuestan como 18 dólares a lo mucho. Hagan una prueba. Si se le quita el mal, si se le quita lo que es, entonces si tienen su carro o lo van a vender o lo que sea, pues solucionado el problema. Pero es temporal porque lo vuelve a hacer. El mecánico me dijo que lo iba a volver a hacer, que era mejor cambiarle todo lo que es el sistema de todo lo que es las juntas, pues. Pero ese es el problema de estos carros. Entonces pues ya quedó, ¿verdad? Y pues ya no me hace eso. En este momento el carro tiene aquí más o menos como unas 6 horas detenido, ¿verdad? ¿Sí? Escuchen, ya no hace el tronido, el shake, ya no lo hace. ¿Sí? Ya no lo hace. Ahí está. Estos Toyotitas tienen ese problema. Ese es el problema fundamental. Yo lo que les recomiendo es que no gasten dinero a lo puro tonto. Váyanse a lo que es este carro. Cuando tenga ese tronido, son las bujías. Las bujías. Si los coils están bien, dejen los coils. No gasten dinero. Pero si le van a hacer el servicio completo, van a hacer un gasto que va a valer la pena. Pero básicamente estos carros, ese es el problema de estos carritos. Les duele mucho el sistema de lo que son las cabezas y los sellos. Pero pues ahí está, quedó, corre perfectamente bien, no tengo ningún problema. Este carro tiene 213,000 millas, ¿verdad? Y pues ahí quedó, ¿verdad? Después de todo lo que se gastó a lo puro tonto, porque pues digámoslo entre comillas, ¿verdad? Pero bueno, le puso cosas nuevas, ¿verdad? Pero pues ¿para qué? ¿Sí? De todas maneras, estos autos prende el check engine cuando tiene un problema. Métanle acá abajo lo que es el escáner y ahí va a escanear qué es lo que es. Y si dice que tiene problemas en la bujía número 2, los códigos que le avienten en la bujía número 4, lo que sea, de todas maneras le tienen que hacer el servicio, cámbienselas. Y si sigue con lo mismo, va a ser la junta de las cabezas. Hay muchas marcas que venden para sellar lo que es los empaques que van entre el motor y la cabeza. Es de metal,
¿verdad? Pero bueno, ojalá y les sirva a todas las personas que tienen el problema que yo tuve, porque sí es un dolor de cabeza estar pensando qué es. Entonces, como no soy mecánico, ¿verdad? Pues sí me preocupé un poco. No, dije, bueno, a lo mejor el motor ya no sirve o algo parecido. Pero investigando, preguntando, ¿verdad? Llegamos a la conclusión de que ese es el problema y es el mal que tienen estos autos Toyota Prius 2012. No sé qué otros años más, si el 2008, 2005, no sé si haya Prius que hagan lo mismo, pero ese es el mal de estos Toyotitas. Pues muchas gracias, y pues únicamente este video lo subo, pues si a alguien le sirve de algo, pues no hay ningún problema. Hasta luego.